Neste 19 de outubro conmemórase o Día Mundial contra o Cancro de Mama, unha enfermidade que en España padecen máis de 26.000 mulleres na actualidade. Dende a Asociación contra o Cancro de Pontevedra saíron á rúa nesta xornada cunha clara mensaxe. Tu lucha es nuestra lucha. Con este día, onde Pontevedra se tinguiu de rosa e con fotocol incluído, dende a asociación quixeron poñer en valor a forza de todas as mulleres que padecen cancro. Conmemoramos y ponemos en valor la fuerza que las mujeres que están padeciendo cáncer el día de hoy, pues estamos a su lado y las acompañamos a través de estas campañas de obtención de recursos, damos información y hacemos que Pontevedra se cubra de color rosa. Y todas las personas que pasan por aquí le ponemos el lacito, que es el emblema rosa del cáncer de mama. E a mensaxe neste 19 de outubro tamén sae con forza e enerxía dende esta asociación. Pues que no están solos, la lucha se puede conseguir, que no están solos, que tienen todo nuestro apoyo y que estamos ahí cada día intentando que la investigación llegue a más y que pueda cubrir todas este daño que tenemos ahora en este siglo. Dende esta entidade aconsellan a todas as mulleres en xeral e a todo o mundo que forme parte desta asociación, onde din nunca se van a sentir sós. Pues aquí en la asociación hacen relaciones, contactan con personas que han pasado también por la enfermedad, también hacen talleres, de alguna manera hacen un círculo de relación. Entonces, cualquier persona que esté relacionada con la enfermedad o que simplemente sea sensible con la enfermedad puede acercarse y siempre echar una mano. Dende a Asociación Española contra o Cancro, a súa delegación en Pontevedra, quixeron esta mañá lembrar o teléfono co que contan cun servizo de 24 horas para calquera dúbida ou axuda. Tomen nota, 900 100 036.